leej los leej, ces koj mus tau ntev luaj li. Kuv yog tias koj dag kuv xwb, koj paub tias kuv nco koj heev li os. Paj Huab, cas tuaj nyob koj siab khuav li ko na, tsis tab tom xav txog leej los? Yog kawg mas, kuv tab tom xav txog leej os, vim tias leej mus ntev ntev lawm es kuv nco nco leej os. Kav liam mas, leej nyob deb deb ces los tham peb mas. Koj txhob tuaj hais kuv, txawm tias leej nyob deb npaum li cas los kuv tsuas tos leej ib leeg xwb os, koj txhob tuaj hais kuv. Ua li mas ua tib zoo na, tsam ntsis lwm hnub koj khuv xim kuv. Paj Huab, nws hais tsis li rau kuv, lwm hnub mas yeej khuv xim kuv xwb mas. Ntuj teb ntuj lawv tes Hmoob niam lees, ntxhais ua nkaus xwb tuam li yeej nyob es xav li zos tias mus ua nyab los tag ces yuav tau noj qab los nqis hnab zoo es kuv niam lees ntxhais tawm toom sib. Ab, kuv niag Paj Huab ntawd puas mus dab tsi lawm tsis pom kiag li ne. Tham tau hluas nraug mas cia li yuav vwm yuav npab li tiag lauj. Tau hais luaj li ntawd os. Paj Huab. Dab tsi os niam? Niam, twb yog kuv nco nco leej na. Ua yau, me Paj Huab, yuav nco dab tsi na? Hluas nraug muaj coob muaj ntau, tsuas yog tias koj tsis tau tham dua coob leej, koj nyuam qhuav tham tau tub leej ib leeg xwb es koj thiaj li nco nco xwb os. Thaum es peb hluas li nej mas hluas nraug xwb mas muaj coob os, tej tus peb tseem nco tshaj koj, peb twb tsis tau theem khab yuav hais kwv txhiaj na me Paj Huab, tsis txhob hais kwv txhiaj, hais tsis tau os. Mus, mus tsev os, tsis txhob nco nco. Cov hluas nraug yus tham ib nyuag zaus ob nyuag zaus yus nco nco heev heev no ces yog nws ua khawv koob rau yus los me ntxhais, tsij mus tsev os. Tuaj sav me tub. Tuaj kawg, Paj Huab, Paj Huab puas nyob ne? Me tub, Paj Huab es mus nqa dej nram hav dej los. Paj Huab nqa dej los? Los, me tub, kav liam mas, koj tseem yuav txiv tuaj thiab, ua tsaug nawb mog. Ua li ntawd ces kuv pais nram Paj Huab os. Ua li os me tub, mus ib ntsis los mog. Tej me tub no mas txawj xav kawg nkaus li os. Yog tias yus tau ua vauv mas ntshe yuav siab dawb kawg thiab na, yuav tej txiv no tuaj pub yus noj. Siab zoo kawg na, zoo ua vauv kawg nkaus li os. Leej, koj tuaj los? Cas koj mus ntev luaj li os, kuv nco koj luaj li. Huab, twb yog kuv tseem muaj lwm ua ntau kuv tsis tau tuaj xwb, kuv los yeej nco koj yam thiab. Yog li ces wb mus nyob qab tod yom. Leej, koj mus tsev ntev lawm, kuv nyob es kuv nco koj heev li hos. Koj paub tias ua dab tsi los yeej tsis tsheej hos, noj mov los noj tsis qab li os. Nkauj Huab, kuv los hais tsis ib yam thiab mas, kuv pais ntev los kuv twb yeej nco koj yam thiab os. Los puas tiag mas? Los. Tus leej, tus leej, cas koj twb ua dua xwb, koj kom kuv nco koj xwb na. Twb tsis paub tias kuv rov qab tuaj txog ib teg qub chaw ua rau kuv nco koj heev li os. Ua kuv niam thiab kuv txiv lawv hais tias nrauj kev deb ho nrog kev dav es ntshe nws yeej zoo li no tiag lauj. Koj mus koj puas tuaj lawm os? Tub Leej, cas kuv yuav nco koj tag npaum no li os? Me ntxhais, cas tsis pom koj niag hmoob nrog koj los, koj niag hmoob mus los? Niam, nws mus tsev los. Ib hnub lam muaj txoj hmoo es tau los ua vauv no ntshe yuav hlub yus thiab me ntxhais, koj seb nqa cov txiv no tuaj rau wb na. No. Tsis mas niam, nws yeej siab zoo kawg tab sis mas ntshai tsam nws nyob deb nws dag kuv xwb thiab. Yog mas me ntxhais, tseem nyob deb los yog yus txoj hmoo raug lawm ces yeej tau xwb os. Ua li ntawd mas niam. Kuv twb tam koj yuav kuv no, koj tsis kam yuav kuv ces zaum no kuv pais ces kuv tsis tuaj, vim tias kuv niam kuv txiv ntawd kom kuv pais yuav dab laug tus ntxhais os. Leej, es koj txawm yuav pais yuav poj niam tiag li los? Kuv twb tias kom koj ua siab ntev tos xyoo tshiab wb mam li sib yuav no ne. Nkauj Huab, kuv twb tam sib yuav tab sis mas koj pheej tias kom tos xyoo tshiab no, ces ntshe koj tsis kam yuav kuv, ntshe kuv pais no kuv tsis tuaj. Kuv nyob tos koj tau ntau lub xyoo, cas es zaum no koj hais li ko rau kuv xwb os? Nkauj Huab, thov txim os, koj mus nrhiav ib tug zoo rau kuv thiab los hlub koj, es kuv pais os. Koj tso mas. Nkauj Huab, thov txim os. Es zaum no es tseem yog zaum kawg rau koj thiab kuv lawm xwb tiag tiag li los?